ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN DCKI, member KBP, oras mga tugang unyan, alas 9:34 nin pag-aaga. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Sa padagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantingido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang garan na matitiwalaan, puon kadto sa kungunyan. Pinapaisi sa gobos na miyembros konsumidores kan Caso Reco 3 na igwa po kitang amnestiya sa interest para duman sa gabos ng long-time disconnected accounts. Taong 2012 pababa, 100% discount sa interest. Taong 2013 hanggang 2020, 70% discount sa interest. Taong 2021 hanggang 2022, 50% discount sa interest. Ang promo na ini madurar ngayon na April hanggang June 30, 2023 lamang, kaya ano pa ang hinahalat nindo? Bayaran ng gubos na bill para ma-avail ang mga nasabing discount. Para sa iba pang detalye, magbisita sa pinakaharining Caso Reco 3 office sa inyong lugar. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. May namatugang welcome po digdi sa programang Bicol Connection sa RPN DCKI. Miyerkules palan kita ngunyan pag Miyerkules nagpupun alas 9:30 abot ng alas 11. Dahil pinabilo niya to sa programa kan Caso Reco 3. Hi, good morning sa kabos na mga naghahantabay ngunyan sa inman po kamong party kan Kinaban.
Kami po live na nadadangog na antabayanan sa moyang Facebook Live, Twitter asinman, YouTube channel mga tugang. Worldwide ang RPN DCKI. Painitan na panahon mga tugang ngunyan. Tamang-tama duman sa mga malabanin mga bado. Tanganing ko yan, dahil magkaparanos. And siyempre, duman sa mga nagtatrabaho ngunyan, ano man na klaseng trabaho yan. Sige lang, ang importante, kita po igwanin nakuko ang panggastos sa laog kayo sa tuyang pamilya. Welcome po matugang sa pangaran ni Engineer Chabo na obra sa Main Control, si Jimmy Guanzon, and sa moyang information ko niyan. And si Engineer Abilindon Toralian sa moyang Chief Engineer, yaon naman sa transmitter side, and si Bert Cabrillas. Sa pangaran mga tugang kan News Center kan RPN DCKI, ako po si JB June Verde Floor. Mairibanan po kita abot ng alas 11 nin na pagkaaga, ngunyan pong Wednesday. Madali na naman pong mabangaan na bulan kan Hunyo mga tugang. Madali na po ang bakasyon kan mga estudyante sa public school, pero sa mga nasa privado tapos na po. And mga 2 weeks na, kung di ko nasasala, or 1 week, balik naman pong eskwelahan mga kaakian niya to. Anyway, talagang araw kayan. Importante po kaya kaipuhan niya tong padagos ang pangarap kan mga kakian mga tugang. Ano man po ang nagkadipisilan sa tuyang buhay, normal man po yan. Ang importante, kung may pangarapan aki, suportaran kan mga magurang, paeskwelahon. Dawa medyo, sabi nga ni, nagdidildil nin asin. Ang importante, kaya nababasok man ginaray. Kapag may tiyaga, pag igwanin sobrang pagtios na namatayanan sa rong tao, maabot man po ang panahon mga tugang, awas-awas ka na sa sobrang problema. Mapapahibi ka pag nakatapos na sa imong aki. Mapapahibi ka bako sa na sa sobrang kamunduan, kundi sobrang kaugmahan. Tadawa papano ang aki mga tugang napatapos. Ayan po ang pangarap kan mga kababayan niya to, kan mga mister ng tahanan at Mrs. ng tahanan. Dawa grabe ang pagingo sa paghanap buhay, mai padagos po ang pag-eskwela kan mga kakian, tayan man sanan pangarap ninda. Ayan man ang kayamanan, ang maipamamana kan mga magurang sa mga aki. Kaya kamo po mga aki magdangog sa mga magurang kung ano man sinasabi nyo niyan. Makulog man sa indong buot, kay puhan sunodon niya to yan. Para sa induman sana yan Oy, good morning dyan sa local government unit kan Syudad Canirica. Sa pamamayo ni Mayor Rex Oliva, asin mga miyembros kan sangguniang panglunsod. Sa pamamayo man ni Vice Mayor Edsel Dimaywat. Kumusta si Administrator Wafi? Si Wafirina. Good morning, good morning. O baka sabihin na naman kan iba, ano nga kamuta baliktad na? Dahil man kami baliktad, iyo man giraray. Tiso pa man giraray kami, naatubang pa man giraray kami. Taan importante, dawasay manan magtukaw na opisyal kan lokal na gobyerno, dapat sinusuportaran po yan pasiring sa pagpakarhay, pag-asenso kan sa tuyang syudad. Dahil po palabing politika. An politika, pag yaon sana an eleksyon, okay yan. Pero pag arog kayo ni, dahil palabinin politika. So mga sobrang pamumulitika ang nangyayari dahil lugod, mayo lugod nin pag-asensoan sa tuyong mga kababayan. Taday po nindo napapakarhayan pag kapot kan rendas kan gobyerno, imbes sigan sa indong pakikipag-tusayan dahil sa politika. Ang politika, panahon ng eleksyon. Pero pag tapos na, nanggana na, tapos na po ang politikang yan.
Importante makapagserbi na kita sa tuyang mga kababayan mga tugang. Madali na po ang inaabangan ni Engineer Chaboy na obra ang Miss Iriga mga tugang. Duman sa Iriga City Sports Center. Aba, kadakol po kan mga pirang kandidata ini. Almost 20 candidates mga tugang na mga magagayo na mga bini-bini, magagandang mga dilag. Ayan duman po yan sa Iriga Sports Center sa maabot pong June 11, 2023. Igwanin mga bisita, lalo na sa mga sabihin tanang nasa puting tabing artista. Yan, saro pa yan sa mga nakakapag-taunin kolor pag-araw kaya na igwanin mga okasyon mga tugang. Manline-line aktibidades ang ginigibo po digdi sa syudad kan Iriga, ha? Kaya sana suportaran niya to tanganing maging maugman gabos, ha? Nagdalikod na Lunes mga tugang, petsa 5, sa flag racing ceremony man dyan sa lokal na gobyerno kan Iriga City, naging special an aldaw mga tugang huli sa presensya kan duwang outstanding individuals. Si Katrina, Claudia, and Jamim, asin si John Andre G. Aguha. Akinin Engineer Aguha, empleyado dyan sa city government. Na tinawan po nin komendasyon sa saindang inapod na exemplary achievements mga tugang. Ini pong duwang personalidad digdi sa syudad kan Iriga. Si Katrina, Claudia, and Jamim, siya man po mga tugangan ng gana sa Miss Kaugma, Camarines Sur. Sa katatapos pa sa ng Miss Kaugma, Kaugma Festival 2023. Taga syudad kan Iriga, Miss Kaugma, Camarines Sur. Actually, dahil na po siya pwedeng magbalidig sa Miss Iriga. Taigwa na po siyang nakuha ang award sa Miss Kaugma, Camarines Sur mga tugang. Iniman pong si John Andre mga tugang, si John Andre G. Aguha, na aki kan sarong engineer na empleyado kan City Hall, si Engineer Mario Aguha, barkada, kumusta na? Ano lamang nagpapansit na? Tibad namang namit kita nin napapansit kan sa imong nako ang onra, kan sa imong aki duman sa nasyon kan kunday ko nasasala Japan. Ano po? Ini si John Andre Aguha mga tugang, iniman po ang nakakuha kan na primerong lugar or first place daman sa XCO 15-17 category. Durante po kan ginibong Ko di Hapon duman sa Yawatahama, Japan. Kaya orgulyo kan taga-Iriga kan mga itinaong onra kan duwang taga-Iriga. Kaya tinawan man po nin pag-recognize sa indang exemplary achievements kan local government unit kan Iriga na si pinapanginutan ni Mayor Rex Oliva. Dako lang bagay po bagayan. Pagan sarong kababayan mga tugang nakakuha nin onra, nagdara nin onra sa imong banwaan, ay dapat tinatawan po yan nin pag-recognize, pagbisto, tanganing maging basihan man po yan, arugan kan mga may talentong mga aki na day pa po na tutuklas ngunyan. Kapag iyan po tinawan nin onra kan mga opisyal kan bako sa nang digdi sa syudad kan Iriga kundi sa iba pang munisipyo, magiging magiging liabi po yan kan mga aki na mag-ingo apo sinda. Kita palan ngayon pag nanggana sa anuman na kompetisyon
matatawan kita nin onra kan na city government mga tugang. Accomplishment po yan kan sarong aki. Pero igwa kaya kitang naisihan man na ibang mga local government unit na igwa na nga ning naginibo sa banwaan, day man lamang tinatawan nin onra kan sanggunian bayan o kaya kan local government unit mga tugang. Pero nakapagtuyan in nakapagdarayan in o kaya ng gana kung ano man na binalihan na kompetisyon sa ibang lugar. Igwang arog po kayan dahil anibaman po kaya mga tugang sa sobra man na pamumulitika. Kung aking ngayakan kalaban sa politika so nanggana sa ibang lugar man nga tatawan tanin onre kalaban aking ngayakan kalaban ta sa politika. Yan ang mga maindatang mga sistema kaniba niya itong mga nagtutukaw na opisyal mga tugang. Pero kung araw kaining nangyayaring igwaponin na onrang na idadara sa indong lugar, like for example digdi syudad kan Iriga, tinawan po nin na pag recognize kan local government unit. Pati sa mga empleyados believe man sa duwang personalidad na ini kan syudad kan Iriga. Kaya kudos po sa syudad kan Iriga. O sa nagdadangog dahil magsabi na ay si JB ngaya garo iba na an hangin ngunyan Andoros. Dahil man po. Importante kita po nagiging tama sa naman ang tukar niya to kan mga bareta magkalaban man kamo sa politika, nasa induman po yan, hindi maglaban kamo sa politika, basta kami both side tinatawan man po nin pagkakataon na matukar po ang nasabi ng mga impormasyon na yan mga tugang. Kaya congratulations giraray sa aduang personalidad kan Iriga City si Casey kaya Katrina Claudia N. Hamim na siya po ang naging Miss Kaugma Camarines Sur. Actually kan nagtalikod pa na si Mana mga tugang si John Andre G. Agoha na akin Engineer Mario Agoha na sarong kan panahon kami mga musikero kami nag-ingo aman bayda hilingan na sa pagtsatsaga talagang igwa po nin sinasabing nilaga. Katugang ganyan, solamente 9 minutes before 10 o'clock in the morning. Adagos po ka mo nag-aantabay digdi sa laog na sa tuyang programa. Ini po ang Bicol Connection. Bicol Connection digdi sa RPN DCKI. Yan. Kasod man, nakulay niya to si Feebox resident volcanologist mga tugang si Mr. Alanis. Pinag-follow up niya to sa pagipokan sa tuyang pagiriba si Karondang Vanessa Capalos Tataro. Na-interview mi si Paul Alanis, an resident volcanologist mga tugang. Kan Feebox. Sinda po ang nagmamato, naghihiling kan kamugtakan, kan Bulkan Mayon. Ngunyan. Igwa po ninduwang senaryo mga tugang na pinaghihiling asin pinagbabantayan ngunyan kan Philippine Institute of Volcanology asin Seismology and Seismology ning Feebox na inapod lalo na duman po sa Bulkan Mayon. Ini po ang posibleng nagbibuelo sana ang bulkan bago ini magputok araw kan nangyari kan taon 2018. Ako, dahil man lugod pero pag nagpuputok kayan bulkan mayon mga tugang nagiging ko yan. Nagiging sikat sa mga foreigner na pag nagpasiring digde sa Pilipinas another income na naman po yan mga tugang. Kundi mayo man kitang maginibot ayan kalikasan po yan. Mayo kita dahil tayo nakukontrol. Ang posibilidad mga tugang na magkaigwanin na silensyong eruption. Ayan po ang nasabi kan na Feebox ngunyan. Digdi sa bagay na ini mga tugang,
Pinahayag ni resident volcanologist Paul Carlson Alanis. Ano daw ini si Alanis? Digdi sa Erika, kadakol pong Alanis digdi. May mga Alanis po digdi. May mga barkada nga ni kita. Ano daw ini ni Kawili Alanis? Digdi sa San Juan kan Erika. Anyway, kung sain mga tugang, sa nakaliis na 24 hours, 24 oras ka nakalipas, nakapag-rehistro sindanin 74 rockfall events na resulta kan pagdakula kan lava dome sa bulkan, mantang nasa 208 tons per day kanina pod na sulfur dioxide emission kasod mang hapon mga tugang. Duwang senaryo ang pinaghihiling kan Feebox mga tugang. Na posibleng nagbibuelo sa bulkan bago ini magputok araw kan taon 2018 o kaya ang posibilidad na magkagawanin silensyong eruption mga tugang. Sabi po ni Alanis na ang hababang sulfur dioxide emission mga tugang, ini po indikasyon na wara nin magma na nagsasakat sa ngimot duman sa bunganga sa crater kan bulkan mayon. Mantang basado man sa mga aparato kan Feebox duman sa Lignon Hills Observatory Station na waranin nahihiling na crater glow mga tugang. Sabi kasod man ni Mr. Paul Alanis, ini ngayang rockfall ngaya na nahuros na baba, ini ngaya so na stuck duman sa inaapod na lava dome o duman sa Harnisa crater kan Bulkan Mayon kan 2018. Kung kaya diit-diit na siyempre pag Mayo na pong nakakaharang duman sa baba, suyaon sa taas kung dakulan lava duman sa taas mga tugang, pag Mayong nakakabit digdi sa baba, talagang mahuros na po yan, mabagsak na po yan. Yan ang sabi ni Mr. Paul Alanis kan makaulay niya to kasodma. Sa ginibo niya tong follow-up, digdi po sa pag-alboroto po kan Bulkan Mayon nangunyan. Pero ano yan? Dahil ko lang kaya naihapot sa iya. Kung siring na sabi ninda, so na-stuck lang duman sa may crater, kan Bulkan, iyo po ang naghuhuros. Ano nahihiling niya to na may nag-aaso duman sa ngimot na gayo sa crater kan Bulkan Mayon. Dahil ko lang kaya yan naihapot, nalingaw pa kaya ako kasudma. Pero ngunyan, may daw ang senaryo sindang pinaghihiling, pinagbabantayan ang Feebox mga tugang, na posibleng nagbibuelo sa naan bulkan bago ini magputok. Asin posibleng magkaigwanin silensyong eruption mga tugang. Ayan ang duwang senaryo na pigihiling. Ngunyan kan Feebox mga tugang. Kaya sa paliwanag ni Mr. Alanis na ang hababang sulfur dioxide emission mga tugang, indikasyon na wara nin magma na nagsasakat duman sa crater sa ngimot kan Bulkan Mayon. Ini kaya basado sa mga aparatos ninda na nakakaag duman sa Lignon Hills Observatory Station. Mayong nahihiling mga tugang. Mayong nahihiling na mayong nahihiling duman sa crater glow mga tugang. Kaya sa ibong kaini, padagos pa man giraray na nagpaparumdum ang resident volcanologist niya to duman sa Legazpi o kan Feebox, si Mr. Alanis, na ang bulkan na nasa alert level number 2 asin maigot tindang ipinagbabawal. Bawal bawal. Maglaog. Asin pagkakaigwanin human activity sa laog kan 6 kilometers permanent danger zone mga tugang. So yan ang papaabot ngunyan ni Mr. Paul Alanis, an resident volcanologist kan Feebox duman po sa probinsya Kanalbay na iyo pa nagmamato digdi sa
sabing abnormalidad ngunyan kan na bulkan mayon. At yan, matugang mapadagosan na programang Bicol Connection. Pakatapos po kan mga pagirumdum, oras alas 10 na po nin pagkaaga. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bagong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bagong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. May diabetes ka, asin gusto mong proteheran ang sa imong mga mata sa mga komplikasyon? Nagsasapo ka kan mga problema sa mata, arugan eye strain o pagal na mata, impeksyon, gato, gatol, malanit o sensitibo sa ilaw? Kung iyo, pues, kaipuhan mo ang iBerry.
Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Bitin sa cash? Sa M. Luwilier Quick Cash Loan, it's as easy as 1, 2, 3. 1. I-present ang item for appraisal. 2. Mag-submit ng valid ID o ML Diamond Card. 3. Kunin ang cash at transaction slip. Ang laking tulong, diba? ML Quick Cash Loan. Maaasahan lagi. M. Luwilier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Basta kwarta padala, mag-M. Luwilier na. Lahat sigurado. Thank you very much kay Engineer Cha dyan sa technical department. Salamat sa mga advertisers. Welcome kinari mga dugyang sa ikaduwang oras kan sa tuyang programang Bicol Connection. Again, pag Wednesday palan, 9:30 na po ng programang Bicol Connection ha. Pero pag Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, 9 o'clock. Unless kunigwang bumakal ka na oras. Thank you very much po sa gabos na mga nag-aantabay ko niyan. Batiyon ko muna sa mga nag-Facebook Live ngunyan na pagkaaga. Maray na pag-aga kigagawad Frankie Portasio dyan po sa Bulwang, Bao, Camarines Sur. Salamat si Adelfa Maestrado dyan sa Spain. Si Fatima Valencia King, si Nena Berdiflor and si Caristi Padilla. Salamat kay Connie Lontaya Polbora sa Olea, si Maring Connie dyan sa Naga City, and si sa mo yung secretary sa Division Federated Parent Teacher Association kan Camarines Sur, si Jane Baroga Campina. Ma'am Jane, dagos na so meeting. Duman sa may party kang Partido San Jose. It's coming June 16, Ma'am Jane. Kumusta po si Ma'am Jane? Good morning, Ebony June. More power to your program. Thank you so much. Salamat na marahay po sa mga nakatutok mo niyan. Adig di po sa laugan na sa tuyang programa. And, sabi po kan Commission on Election po mga tugang, nasa 5,676,910 ang total na numero kan mga rehistradong Bicolanong butante mga tugang na linalauman na mapartisipar digdi sa Barangay and Sangguniang Kabataan Election 2023 that is coming October mga tugang. Sabi po ni Attorney Maria Juana Valesa, siya po ang sa tuyang Commission on Election Bicol Regional Director mga tugang, si Attorney Maria Juana Valesa, na halis na nasabi ng numero 4,069,690 kaini ang mga regular voters. Garo kabali kami digdi, ta kami po, ako personalmente regular voters ako mga tugang. Regular akong nagboboto pag may eleksyon. Pero, ang masasabi ko lang, pag nag-aabotan eleksyon, mayo man akong nakokanin kwartang pampalubag kan mga kandidato. Yan ang gusto ko lang na itama. Sabi kaya kaniba, kaya pag regular voters, gusto sabihin, pag eleksyon, dakol kang naibubulsang kwartahali sa kandidato. Ano ka mo, hello? Mayo man lamang kitang nanamitan na ako binakal ni kandidato nin 1,000 pesos. Igwa kitang mga nahihiling, pero sa mga araw kayan, day, siguran pag hiling sa kuya, day man nga ni ko yan, nangangaipunin kwarta, garo nga milyonaryo manin eh. Milyonaryong tikapo. Yan ang sinasabi ko. Milyonaryong tikapo dahil. Sa totoo lang mga tugang, ini kayang eleksyon, ini po ang realidad, medyo napuwing lang kita ha. Ini kaya talaga ang realidad mga tugang na pag-abot kan eleksyon.
nabubuhay. Nabubuhay po mga tugang si mga maluyaan buhay. Nabubuhay si mga gadan. Pag bakong eleksyon, maluyan pagbuhay. Pero perming may helang. Pero pag yaw na po ang eleksyon, uy, buhay-buhay na naman. Inan realidad kaya. Sa totoo lang. Baka madangog ako kan Comelec. Sabi daw ngaya kung sengeso nambabakal nin boto dyan, sweldohan nindo ko kung akong gusto nindong kaano na maging maimbestigar o kaya ako ang mahanap nin mga nambabakal nin botong mga kandidato. Sweldohan muna ako nindo ha. Dapat may sweldo ko. Takon ako sumbong baka pagabot kan oras kita paan mapakaraot ha. Dipisil po kita minsan nadanagog niya to sa mga barita kung say an whistleblower yung palagudan napapakaraot palagudan binabaliktaran nin kaso. Ay nako talaga. Oo. Anyway, hindi mo na nag-message sa kuya. Sayang nga ni ko 1,500 ko la selection. Dahil man lamang kita naka kuyan. Dahil man nga lamang kita naka milk tea. Yung pambihira. Tano kung mayong itinaong 1,500 pag eleksyon dahil makaka milk tea. Ay dawa kita tiyos. Pwede kitang mag milk tea. Ano man kayan mahalat pa kitang ma-eleksyon saka kita ma-milk tea. Ay nako. Pastidyo manining nagtetik sa kuya sa messenger. Mahal naman kaya patingon yan. Bakuna ko yan 500. 1,000. Last selection nga ni. Garo so 2,000. So iba, ginigibo naman 5,000 kaya masakit ito nangon yan mga tugang na kumandidato kak pagmayo kanin na budget. Ako nga ni may aram akong makandidato sa pagkakapitan. An masuporta. Sarong party list. Sorry ha. Di man ako mapangaran kong sisay. Kung matamaan ka, baka mabukulan ka. Kapitan pa sana yan mga kandidato pa sana sa pagkakapitan. Igwa ng masuporta na dakulang politiko. Gusto man ba yung paganahon? Siyempre, pag yan gumana, di mabibinipisyaran man sa mga nagsuporta pag abot naman kan eleksyon after 3 years, mahahagadan man nindanin tabang. Ayan po talaga ang realidad ngunyan mga tuga. Kaya hirak man, kaya itong mga gusto mo na mag-survey, na mayunin kwarta, mayunin masuporta, nabubulok ang saindang talento na kaya man na magtrabaho bilang opisyal, nabubulok ulit aday pinapagana, tamayunin kwartang itatao. Dahil lang po kamo maanggot po ang mga botante dahil po maanggot dahil man ako nagsasabi kung si Isay. Hindi po kaya ang realidad na hihiling niya to, na obserbaran niya to pag abot ka ng eleksyon. Minsan nga ni nagpipirila pa na ako. Ngunyan, sa barangay pa sana, iguanan mga nagpupunpuon na magsuporta sa mga makandidato. Gagamitin nila sa masunod man eleksyon Arong sa naman yan kayan. Kaya ngunyan pa sana, sa mga gusto magkandidato, magsiresip-sip na kamo kung sina politiko, magpatabang na kamo, sayang ang honoraryong patingon yan, bako naman na basta-basta, halangkaw naman patingon yan, ang honoraryong, kundi depende sa internal revenue allotment kan sarong barangay. Ayan po ang katotohanan. Minsan nga ni may mga nakakaulay kita. Gusto mi man ngayang kumandidato, kundi ang problema nga mayo kaming gagastuson. Tano man nga ako magastos ka. Siyempre nga matao kanin panpurog. Ano niya akong purog?
matawag ka ngayanin na pambakal nin buyo. Para sa naman niya ako ang buyo ay mamamaon. Oh. Takon mayo ka ngayon kaya na pwedeng iwalat sa inda ay pupuruton ka sa kangkungan. Di bali. Di baling puruton sa kangkungan bastang so isip mo dahil ka nagkasala. Kasalanan man ang pambabakal nin boto kundi ngingiritan sa naman kita kan mga nakadaw. Ano yung kasalanan kan ng babakal nin boto? Di ba? Kaya sana sabi nga ni kanibang nakakulay ko ngunyan, bagunta naman kaya ngayon ang sistema na bastang kwalipikado, dawa mayo yanin dakol na kwartang gagastuson, tawan ta kayo yung pagkakataon na magserbi. Kisa ngayon si igwang gagastuson dyan na maluyaman ngayon alimantak na abot nga ni ngayon ngunyan, day pa nga ni ngayon nakakapag-gibonin barangay budget. Kawasa, tano, day kaya kaya, kung mayo ngayon sumaurag na treasurer na naggigibo kan mga papeles, naglalakaw kayan sa munisipyo, day mangyayari na ma-aprobaran sa indang budget. Kaya arong po kayan mga tugang. Ano? Kaya sana naman, ining sinasabi kan Comelec na napag-urulayan sana niya ito ini dahil kita po regular voters. Ano? Sabi kan Comelec, 4,609,690 kaini. Ang mga regular voters, mga tugang, asin nasa 1,607,220 mga botante para sa Sangguniang Kabataan. Dakol na patingon yan, ano? Almost 1 million naman ang jóvenes, kaya sa mga gustong magkandidato sa barangay, atamanan nindoan mga jóvenes, makipag-banding ka mo, makipag-ulay-ulay ka mo, tanganing at least tagapabisto na po ka mo. Katakod kayo ni mga tugang, ini pong paparaniho na eleksyon, na padagos pong pinagprepararan kan mga opisina kan Comelec magin sa provincial, syudad, munisipyo, asin man kunari na mga polling centers ang gagamiton, lalo na po paparaniho na po ang filing kan Certificate of Candidacy. Certificate of Candidacy. Sabi duman sa papel sa ina to. So itinaw sa kuya kan Comelec. Garulugod sala digdi po sa informasyon na manito nagdudukot. Ang sabi po sa ipinagtaw sa tuyak kan Commission on Election filing of Certificate of Candidacy under Section 39 kan Omnibus Election Code in relation to Section 7 Republic Act number 667 and Section 29 Republic Act 6646. July 3, 2023, Lunes, abot ng July 7, 2023, Friday. Filing of Certificate of Candidacy. Pero digdi sa impormasyon na nakuha niya to mga tugang, ano man daw yun ang Comelec? May pagbabago ka mo o ano? Digdi ngayon sa paparaniho na filing kan Certificate of Candidacy sa August 28 sagkod September 2. Arin totoo digdi. Maray pa kayo ining kapot-kapot kong papel na hali sa Commission on Election. Page 2 ini mga tugang. Yan. Hilingon po nindo sa telebisyon. Yan. I-rani ko sa Indo. Yan. July 3 to July 7, filing of Certificate of Candidacy. Pag-abot digdi sa impormasyon na nakuha niya ito mga tugang, sabi kan Comelec, iningayang paparaniho na filing kan Certificate of Candidacy August 28 sagkod September 2. Maray kay ni maapudan niya ito ang Comelec. Arin ba talaga ang totoo digdi? July 3 to July 7 ini pong pinagpaluwas na impormasyon na August 28 sagkod September 2. Dahil na ako mga tugang, ifa-follow up niya ito yan sa Commission on Election. Kadipisil na halos bakong para-parehas baga, no? Sa rupa sa pinagandaan ngunyan, iyo ang koordinasyon para po sa mga maservice sa eleksyon. Kung kaya nakikipag-coordinar na po sinda sa Department of Education, DepEd. Yan.
Sabi pa po ni Valesa, sa presenteng ini, tranquilo pa man ang palibot. Tuninong pa po ang palibot. Alagad may mga naririparo man sinda na may mga personang nagtatagapamati na sa manlain-lain na mga barangay. Normal po yan. Tagal na po ang pagpapamati-mati kan mga ano yan, may kaso na nagpapamati pa man sa naika. May kaso ba yan? Ha? Ay, nako, sige. Salamat sa di background niya to, ha. O kaya ini po mga tugang, ha, ini pong pinagpahayag kan Comelec Bicol na almost 5.6 million na registered voters for the upcoming barangay Sanggunian Kabataan Election 2023 po mga tugang. Maray na morning kay Sonia Pontanares dyan sa Macau. Happy listening po dyan sa Indo, ha. Salamat kay si Rome Portem Jr. Dyan sa Legazpi City. Nakatutok man sa tuyang ko niyan. Salamat, Abi. RM Portem Jr. Na rin daw kita magkakahilingan, Tabi. Sir Romy Portem Jr. Taga Camarines rin kundi naman ini sa Legazpi kaya. Si Mistisang Bicolana Kim. Ini pala si Mistisang Bicolana Kim na bisto ko. Pinsan niya to. Ika, mistisa. Bakit ako ba kung mistiso? Salamat. Good morning po. Sabi ni Mistisang Bicolana Kim. Sayin ka na ngunyan. Nasa abroad ka. Aram kong nasa abroad ka. Sige. Good morning na lang dyan sa Indotabi. Ano? Salamat na marahay sa mga nag-aantabay sa tuyangon yan. Sana magkahilingan kita mga barkada. Si RM Portem dyan sa Legazpi, pag madyan daw ako, kaya magkahilingan lamang kita. Iristoryahan. Ibaad lamang sa mga pinaglalakautang project niya to sa komunikasyon. Kaya mangyari. Kung ika may kandidato, dapat agko ika milyones. Ay, aba na ako. Dahil na ako magastos ni milyones. Natanga ni so atop ko nagtuturo. Tapos sa eleksyon, magastos milyones. Duman ko na sa nagagastoson. Mapa-atop na ako, mapa-islab na ako, ha? Dahil na ako kayan. Mambira. Sa Indonesia na yan. Makagibo kanin sanggatos na karahayan, makagibo kanin salang karahayan na sa pagtubod mo, tama man sa hinda sala, mawawara na so naginibo mong sanggatos na maray. Kaya kung ako magastos nin milyones, dahil na sana. Ipapagibo ko na sana nin mga harong. Yan, mga kababayan niya to, ha? Maging ko yan na lang kita, maging so inaapod na ano yan? Maging ano na sana kita, na taga-tabang na sana kita sa Inda. Okay lang. O sa Indonaan na posisyon na yan, talagang habo siguro nin kamong makirikit-kit dyan. Ha? 22 minutos po mga tugang makalihis sa oras na alas 10 nin pagkaaga. Ay bagayon na bareta man ining pagpirmahan kan Bureau of Jail Management BJMP Bicol asin kan MIN Nature World Handicraft Manufacturing digdi po sa MOA mga tugang Memorandum of Agreement para sa rong livelihood project para duman sa person deprived of liberty o kaya PDLs na inapod
sa manlain-lain na pasilidad digdi po sa Rion kan Bicol, kabali po digdi sa Camarines Sur mga tugang. Matawan lamang ni tara mo, igwa kita nin mga tugang na inapod na PDL, o itong mga nakakulong, na igwa po yan in mga talento, kundi napabuyusan na sa kung ano man na naikaso sa inda mga tugang. Pwedeng mapakinabangan mga about digdi sa handicraft na inaapod. Kaya livelihood project na ipinag-o-preserman sa indakan sa tuyang gobyerno para mapakinabangan mga tugang, asin magkaigwaman lamang sinda ng income habang sinda yaon po sa laog. Tadigdi po sa nasabi ng kasunduan naan mga PDL mga tugang, sinda po magibunin handicraft bilang parte kan sa indang livelihood intervention. Asin iniman po ang magiging source kan sa indang hanap buhay sa laog kan mga karsel, kulungan. Kan nagtalikod na bulan mga tugang, duman sa probinsya kan Albay, person deprived of liberty mga tugang PDL, nagkaigwasinda minaserbing labor force sa paggibunin handicraft na babakalon ka na sabi ng pribadong negosyante mga tugang. O di dakulang bagay yan. May income po sinda, dawa sinda nasa laog. Malay nindo, pag yan matapos na po ang kaso ninda, pagluwas, may padagos siya ninda, at least igwa na po sinda hanap buhay sa diring trabaho. Diba? Kaya digdi po mga tugang sa bagay na ini, pwede ngayang dakulang tabang sa mga PDL na nasa laog kan mga kansaindang pasilidad. Huli, maabot sa 500 sagod sang ribong pesos ang sa indang magiging income. Imagine that. Daog pa po sa nag-opisina. Na 500 pesos to 1,000 pesos ang posibleng maging income po ninda, para makatabang po sa pagbakalkan sa indang mga pangangaipo, asin may tauman sa indang pamilya. Naglalaom po ang pamayukan BJMP Bicol na nasabi ng proyekto magpapadagos sagkod sa mga mabot na bulan para matawan ng alternatibong hanap buhay ang mga PDL digdi po sa Rion kan Bicol. Magayon po yan. Dahil gayo magpaparaisip, ma-divert sa indang isip pag busy sa laog. Nagkakaiguan sinda din livelihood project. Igwa sindang ginigibong trabaho sa laog. Dawa sinda yaon sa laog kan kulungan mga tugang. Day po sinda mamumundo. Na dawa na sa Logkan Karsel, igwa po sindang nahaman sa pagikan pag inapod na handicraft mga tugang. Kapag iyan po, nagkuanin kan mga produkto ninda na mga negosyante, babakalon po yan sa inda, hindi sa inda man sana. Adagos kun piraso kabakalan kay ito mga tugang. Imagine, sabi nga ni, 500 to 1,000 pesos. Kaya maging sana may gos. Dawa siring na nagkaiguanin kaso, dahil palabing para isipon na igwang kaso, abot na sana dyan, nasa laog kamunin karsel dahil po. Kadakol po nin pagi na tatabangan kamo kan manihamyento kan BJMP na magkaigwa ka mo nin income. Bako sanayan organic ito. Kaya nga naigwanin mga kaso niya na pinagdadang gabot sa droga duman sa munting lupa, aros ginigibong negosyo po ang droga mga tugang. Saro pa po yan sa pwedeng ikadagdag sa saindang kaso. Pero digdi sa araw kining handicraft na ini, kung tatao man sa nang magkarpintero, kundi yaon ka dyan sa laog, ay di padagos po yan. Pwede kang
maggibunin tukawan. Tapos ipapabakal. Ako nagtutubod na manihamiento kan BJMP mga tugang. Yaon po dyan ang pagtabang sa mga PDL. Tanging di man po sinda maburing na yaon sa laog. Tayaon sa laog, matukaw, maturog, makakan. Boring man po mga tugang. Pero kung iguanin pinagkikitaan, pinagkakasibutan, nakakatabang na po sinda. Pati ang pamilya, magkakaiguanin income. May padaraduman sa pamilya. Kung iguanin nagbakal na kan mga ginibunin dong handicraft sa laog mga tugang, pwede na po yan na may padaraman sa pamilya. At least, di man ma-problema si pamilyang nayaon duman sa harong. Di ba? Kaya sana, ini pong programang ining pag-nusnos nin pagpirmahan kan Memorandum of Agreement of Memorandum of Understanding, ano ba to? Or Memorandum of Agreement, mga tugang, para sa rong livelihood project, para sa mga person deprived of liberty, ini po ma-realizar tanganing si mga kababayan niya to dyan sa laog, igwaman po sindang pinaglalauman na magiging income. Good morning kay Nanette Bonnie Rimon. Ay nag-aantabay man ngunyan si Nanette Bonnie Rimon. Salamat na maray. Welcome digdi sa Radyo Ronda. Si Sir Robert Bayos. Unhead. Ano ba yan? Head teachers kan Bulwang Elementary School dyan sa Maaw. Nag-aantabay man po sa tuya mga tugang. Salamat ha. Salamat po sa Indogabos na mga nag-aantabay digdi sa RPN DCKI mga tugang. Sige po ha. Alas 10:30 na po sa tuyang oras. Mapilta kami sa iba pang mga impormasyon pagkatapos kan mga pagirumdom. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy.
Kellogg's Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang Radyo Ronda Iriga sa pakikipagtabangan kan sa muyang mga sponsors nakikisumaro sa selebrasyon kan Pintakasi 2023. Baby Narito Birthing Homes, Siramag, Balatan Camarines Sur, St. Roch's Hardware and Construction Supply, owned and managed by Mr. and Mrs. Rosario L. Cortez, Barangay Duran, Nabua, Camarines Sur, Villanueva Tanchuling Hospital, Highway 1, San Jose, Iriga City, care of Dr. Ray P. Tanchuling, Mr. and Mrs. Romy and Marites Matet Agnas Luares, San Roque, Nabua, Camarines Sur, Mr. and Mrs. Henry Botor of Botor Store, San Francisco, Iriga City, Mr. Harvey A. Peira, HP Fuel Station, Convenience Store, Grab and Go, Barangay Tagungtong, Agdangan Baaw, Camarines Sur, Municipal Councilor Gali Bayos, Belen Lying In Clinic, Baaw, Camarines Sur, sa Saindo po Gabos. Diyos mabalo. Buot niya mong pasalamatan ang mga minasunod na sponsors sa gigibuhon na live coverage kan Pintakasi 2023. Honorable Jeffrey Bisinio, Municipal Mayor, Baaw, Camarines Sur, Ma'am Jovi Orias, General Service Officer, Municipality of Nabua, Camarines Sur, Mamas Cafeteria, Highway 1, San Nicolas, Iriga City, owned and managed by Mr. Erwin Nueva and Mrs. Filipina Nueva, kay Senyora Rosa, Catering 0940, San Nicolas, Iriga City, sa Saindo po Gabos, Diyos Mabal. The local government of Iriga City, Pintakasi 2023, in cooperation with RPN DZKI Iriga, would like to thank the following sponsors: Toots Junk Shop, care of Restituto M. Melgar, Zone 4, Perpetual Health, Iriga City, Naking's Pool Water Refilling Station, owned and managed by Ani and Polly Bagapuro, in front of San Isidro Elementary School, Iriga City, Joe Hardware and Auto Supply, owned and managed by Engineer Michael and Gigi Ngo, San Miguel, Iriga City, Oralios Funeral Homes, care of Joe M. Oralio, Manager, San Isidro, Iriga City, Bicolandia Glass and Aluminum Supply, owned and managed by Arnel and Helen Tan, San Miguel, Iriga City. Sa Saindo po Gabos, Diyos mabalo. Thank you very much, partner. Thank you sa mga sponsors kan RPN DCKI sa Pintakasi Fiesta Coverage. Thank you very much. Hoy, maray na pagkagagiraray kay Harvey Peira dyan sa HP Fuel Station. Pero sa mga sponsors mo, pati si Municipal Councilor Gali Bayos. Dyan po sa Bilin Lying In sa Banuan kan ba. Good morning sa Indogabos po dyan. "21 minutes na sa napakatugang bago po magabot na oras na 11 o'clock nin pagkaaga. Digdi po sa laog ka na sa tuyang programa. Ay, si Amparo Bersa Agbay, good morning! Salamat po. And si Marisa H. Mendoza.
Salamat na sa mga nag-aantabay ngayon yan, pati si Judy Azur dyan sa La Purisima. Ha? Salamat. Nakakul kan mga parantabay niya to digdi sa RPN DCKI. Bakit sir kanina 9 o'clock wala ka pa? Sabi ko na pag Wednesday po, ang bagong tingraw. Ha? Ang bagong tingraw mga tugang. Kaya 9:30 pag Wednesday man sana ha. Pero pag Monday, Tuesday, Thursday and Friday 9 o'clock kita. Bahay na mga tugang sa oras na ko kita nin report. Bicol Connection Report. Maray na hiling ko tulos na igwang nagsisinyal digdi. Si Karondang Philip Baracena nasa linya ganyan. Karondang Philip. Yes, salamat sabi Karondang June. Good morning sa mga parantabay niya to. Tama-tama mga kaulan niya to si City Administrator Attorney Nonoy Wapirina. Dapit sa mga nakatalaan na programa, aktibidades ka na lokal na gobyerno ka na siyudad ng Iriga, ngunya na Sen Takasi. Attorney, good morning po. Live po kita sa RPN DCKI. Ang korpo si June Berdiplo. Good morning, Attorney Nonoy Waferina. Ayo, Attorney Nonoy Waferina, good morning. Hello, sir. Hello, sir. Good morning po. Hello. Okay, sige. Tapi nag-ayos muna ni kasamang Philippine Monitor. Attorney Waferina, good morning. Okay. Hello, good morning, Sir June. Yes, sir. Good morning, Attorney Nonoy Waferina. Kumusta na po ang Iriga? Sibot-sibot po ka mo ngunyan. Ano pong mga aktibidades ngunyan na Aldaw? Yes po. Ngunyan po, gaon ngunyan sa Ilian ata. So, mga kandidata sa Miss Iriga, itong na-select na nakabali itong 20 na candidate. Opo, Igosin na mga programa dyan, igwang feeding, and then maduman sinda sa mga tourist destination hindi sa Iriga para sa photoshoot. Malibot-libot. Maray nga ni, taday ka nakaiba tabi, duman, Attorney Nonoy. Ay, yes po. Dahil mga ako nagpaluwas ta. Galahulda ako baga ng dokumento sa opisina. Busy ka dyan. Pwede magparahali sa office ta. Iyo po. Nganing dahil maabalang transaction di City Hall. Iyo po, takan magdyan nga ni kami ni Karondang Vane. Talagang busy ka. Maray nga ni, napaunrahan mo po kaming naka-interview sa imo. Attorney Nonoy, ano pong linalauman kan mga taga Siyudad Caniriga? Tamadali na po ang June 11. Ini pong gigibuhon niya itong ko yan. Coronation Night dyan sa Iriga City Sports Complex. Igwa pong mga bisita kita. Aram ko may mga bisita. Kumusta po ang preparasyon ganyan kan local government unit? Attorney Nonoy. Philip, medyo na wara. Okay. Naputol. Balik ka uli, Karondang Philip. Sayang, kaulay niya to si Attorney Nonoy Waferina and City Administrator, mga tugang na mabuot asin talagang madaling dulokon. And kung mahagad kanin mga impormasyon, pag mayo siyang pinipirmahan, nako, insigida, yaon tulos dyan. An City Administrator, mga tugang. Balikan niya to si Karondang Philip Baracena. Karondang Philip. Medyo naputol. Hello, sir. Okay. Naputol. Opo, sir. Sir, hapot ko po kasubago. Ano pong preparasyon? Madali na po ang June 11 awarding duman sa o kaya Coronation Night kan Miss Iriga City. Ano pa ang preparasyon na ginigibukan local government unit ngunyan? Yes po. Pag-graduate na full stage, kompleto na po, nagpipintura na. Actually, kaso Medyo napuputol kita. Garo dyan ka mo sa laog kan na opisina ni sa balipot na opisina ni Attorney Nonoy Waferina. Karondang Philip. Okay, medyo nagpuputol-putol sir. Aram kong namumonitor nindo ko dyan. O naputol na naman si kasamang Philip. Maloy ang signal dyan sa laog. Ano?
maluyaan signal kan cellphone dyan po sa laog mga tugang. Sabi ni Attorney Nonoy Casubago, nagpiprepare na kan pagkadardakulang stage dyan po sa laog kan Iriga City Sports Complex mga tugang. Aba, pero mapapadalan kami ni Engineer Chapoy na obra. Mapapadahalan kami garo tibaad lamang igwanin space para sa kuyan sa mga taga-media. Yan, tanganing saraw sa mga taga-media dahil nagparabalaw-bagaw dyan sa laog. Tiko cover me po eh. Nag-agna ka mo dyan din ko yan. Nag-agna ka mo nin wire duman. Para mas malinaw. Ika-cover me an coronation night. Kan Miss Iriga 2023 mga tugang. Kaya madadangog po nindo igwayanin pagkadarodakulang ko yan. Ito bagang tilon para mahiling. Yaw na, si kasamang Philip. Ever daw, naka-live na. Kasamang Philip, balikan kita dyan. Please come in. Hello. Yes, hello. Hello. Karon daw Philip. Ibabalik yung rasa niya ito linya kay Attorney Nonoy. Oo. Kaya nang naduman sa harani sa may bintana. Medyo maluya dyan sa laog talaga. Dahil nakakapenetrate ang signal. Attorney Nonoy, Waferina. Po, sir. Opo, pasensya na po sir sa signal niya to. Opo, nasa... Okay lang po. Pasensya na po. Okay na, malinaw na po, sir. So, preparasyon po, kan sports complex para sa coronation night. Kumusta po ngunyan? Yes po, tapos na po itong stage. Pininturahan na pagkadaro na kulay itong stage. Opo. Almost half court po ang na-occupy kang stage. Aba. And then last Sunday man po testing na po itong aircon. Itong aircon, yung entire venue kang Miss Iriga air condition po yan. Yung entire basketball court. Pirang volume kantawan linalaw man na to tabi, Attorney Nonoy? Yes po, ang capacity po is 3,000. Opo, 3,000. 3,000 po. Kaya nabawasan itong capacity kada man patukawan na sa likod na partikan stage. Kaya talaga mahihiling. Iyo po, tama. And saro pa dyan is nag-observe ma'am giraray kita ka mga tamang protocol. Ara mo iba pa bagang COVID ganyan. Mas maray na po yan. Maximize itong capacity. Oo. Anlado kan media sa party mi sa RPNDC kayo, tama coverage po kami. Kaya igwaman po rin na lugar po dyan sa laog kan sports complex, sabi Attorney Nonoy. Yes po, ang alam ko po may mga isyong ID. Ay, very good. Para sa mga tugang ka sa media. Ay po. And nakapagkaag ka mo dyan in dakulang tilon baga para sa mga day na makakalaog dyan, pwedeng mahiling dyan sa luwas? Pwede yan? Yes po, saro po yan sa i-consider. Kaya lang medyo maura na bagang yan. Ayun po baga. So mahanap kita ng pwedeng paagi na pang outdoor siguro na itong LED wall. Ayun po, tama. Pwede yan na maura na kaya baka posible na maglagyan ng LED wall. Ayun po. Sigurado pong maabot sa mga bisita niya to, lalo na sa mga mga artista. Yes po. And nakapirma na po kita ng kontrata. So, sure na ang abot ninda. Ang marabot sila si Julian San Jose. Opo. And then, ang sarod dyan pa si Ken Chan. And then, igwa pa kitang duwang host. Suma-host, iba man sa performer. I know na si... apat na artista. Opo, I know na si Congressman Migs and Governor Luigi talagang sindaan special na bisita dyan. Yes po, and si Gov Luigi saka si Congressman nagtabang man sa tuya para mapagayon ang selebrasyon ng Pintakasi. And major sponsor po sila sa ganun. Ayun po, sa promotion pa sana talagang
Kuya Namaray, dakulan promotion para digdi sa Miss Iriga 2023 tabi Attorney Waferina. Yes po. And duman pala sa concern mo na may mga mga paradala na dahil man mga kalao. Po. Maipi-Facebook live na po ang event. Very good. So, ilalive po yan sa lungsod ng Iriga. Aha. Facebook page kang LGU Iriga. So lain po sa Facebook page kan lungsod ng Iriga, siyempre madadugman, lalo na di sa RP and DCKI, para duman sa mga magamit sa nanin transistor radio sa rayong lugar. Okay, Attorney, apo. So ano pa po ang ibang mga information na pwedeng makuha niya to, may paabot niya to sa mga kababayan niya to digdi siyudad kan Iriga. Gahit tabi, Attorney Waferina. Yes po, and sa ngunyan po nasa kami, proseso ng pag-print ng mga tickets para ma-issue kaya kitang ticket para limited man baya ang capacity ng sports center. Po. And para man maiwasan po itong magra-route ang buot na madyaran tapos kayo man makakalao. So ma-issue po kita ng ticket, and then para sa orderly orderly man ang paglaog sa sports center. Po. Ano po yan, mahagad ka mo tabang dagdag na security personnel halis sa PNP? Yes po. And ang mas importante sa tuya, more than itong magayon na si event, mas importante man sa tuya yung security and safety kang mga taong madalan. Tama po. So, how about sa sabi mo na mention mo so nagpiprint ka mo nin ticket, how many amount po, minimal amount para duman sa mga madalan? Yes po. Ang maximum person, ang capacity ng sports center is 3,000. And dahil po, libre po ang ticket. Libre. Dahil pong bayad. Very good. Kaya nag-i-issue yung ticket para maiwasan itong mga madyan na dahil man mga kalaog. Dahil magsurusuan dyan sa laog. Dahil magsurusuan po. Opo. Tama po yan. Libre pala na, no? Kaya aram kong rurusuon ka mo kan mga taga-ring Kunada area. At pamuso po ang Miss Iriga 2023 ning Coronation Night tabi Attorney Waferina. So sige po sige po si Karondang Philip Baracena, baka may dagdag pa pong mga kaputan sa imo, City Administrator. Karondang Philip. Okay, Karondang Philip. Yes, parting words muna lang sa Magnato sa hard life and signal. Malinaw kasubago. Yes po, sir, inimbitahan niya ka boss na makisumaro sa pagsilibrar kang Pentakasi 2023. Available na po ang schedule of activities sa Facebook page Lungsod ng Iriga. And then, ngunyan na aldaman po, ilalaan na itong tarpaulin dyan sa may atubangan ng Disney. Yan bagang billboard dyan. Mahala kami dyan ng schedule of activities. Ayo po. Sige po. Thank you very much po, City Administrator, Attorney Nonoy Waferina, sir. Good luck. So, initabi karon lang yun na pagkikipag-work si Attorney Nonoy Waferina. Dahil ka masunod kasamang Philip duman sa Inorogan. Dahil ko pa daw sigurado. Abo mo maglamag duman sa mga magagayo na kandidata. Walang problema. Basta makadalan. Okay, sige. Tamadalan kita. Libre man? Yes. So, halidigdi sa City Hall sa Siyudad ng Iriga. Good morning na lang kay Mayor Soliva sin tagabos na mga empleyado ka na City Hall. Siyempre, iniana pakikipagulay niya to kay Attorney Nonoy Waferina na City Administrator ka na Siyudad ng Iriga in connection kan mga aktibidades na programa kan lokal na gobyerno ngunya na Pentakasi. Alidigdi sa kuyang location ini man si Philip Baracena, RPN Radyo Ronda. Bicol Connection Report. Thank you very much kay Karondang Philip Baracena and kay City Administrator Attorney Nonoy Waferina dyan po sa City Hall kan Iriga City.
So ayan po ha, libre. Nag-imprint na po nin ticket po ang city government para itaw duman sa mga madalan dyan po sa gigibon na Coronation Night this coming June 11, 2023 sa Iriga City Sports Complex. Ano po may ticket? Ha? Mayo man pong bayad, libre pala yan. Kundi tangani sa nang day magsurusuan po sa mga tawong malog duman sa city sa sports complex mga tugang. Almost 3,000 sa naman po ang capacity kan sports complex diyan sa Santa Cruz, Iriga City. Pero ang pinagsiguro ni Attorney Nonoy Waferina, ma-provide man po sindanin LED sa luwas mga tugang, sana day po maguran tanganing suday na makakalaog dawa dyan lang sa sa luwas maggadalan sa dakulang ikakagnindang LED na ito bagang tilon para madalan man po nindo kunday na po kamo makalaog. Pero sa mga matatawan po nin na ticket magsunod man giraray kita sa protocol. At adawa pa paano, igwapa man giraray ngunya ninapod na COVID-19. Magsunod, mag-face mask, may alcohol, asin para at least iwas kita sa man na virus. Ano po? Congratulations sa Iriga City sa pahinginot ni Mayor Rex Oliva, Vice Mayor Edsel Dimaiwat, ang mabutasin madaling dulokon na City Administrator si Attorney Nonoy Waferina. Ansaro, nagdyan kami ni Karondang Pani na interview may mga pinag-follow up kaya kami. Gawang mga bisita pero pagkahiling sa moya, laog na po ngaya ka mo. O di duman, nagrulay-ulay na po kami mga tugang. Thank you very much mga tugang. Sa puntong ini kita po luhay-luhay naman pong mapaaram sa laog kan sa tuyang programa ngunyan pong Miyerkules petsa 7 kan na bulan na Hunyo 2023. Giraray sa nagdadakol na listeners kan Bicol Connection Program. Pinagsambit ko na kamo kasubago, so iba day ko pa nasambit. Thank you very much po sa indo ha. Sana dagos-dagos po sa mga programa digdi sa RPN DCKI. Dagos-dagos po sa indong suporta. Ta kami po mataw sa indo nin tultol na impormasyon, bakong bias, ambos lados. Tinatawon niya mo nin pagkakataon mga tugang. Nakaibanan niya sa tuyang newsmaker si Attorney Nonoy Waferina, City Administrator kan Iriga City. Sa pagi po ni Karondang Philip Baracena in connection kan nagdadangadang na Coronation Night kan Miss Iriga 2023. Yaon pala dyan sa Ilian sa mga kandidata. Mabisita sa mga tourist spot digdi sa Iriga City ang mga kandidata. Kaya good luck, ingat-ingat na sana po kamo dyan ha. Si Engineer Chaboy Naobra sa main control mga tugang. Si Jimmy Guanzon sa information, si Ma'am Kylie Gasyon sa muyang admin. Si Bert Cabrilla sa transmitter side and Engineer Abilin Don Turalion sa muyang chief engineer. Thank you so much. Sa pangaran kan News Center kan RPN DCKI, ako po si JB June Verdiflor. Maray na pagkaaga. Salamat kan sa indong pagantabay. God bless.